Hola, el día de hoy hablaremos acerca de la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar busca identificar los ruidos respiratorios tanto normales como anormales, aplicando el estetoscopio sobre distintas áreas de la pared torácica. Estos ruidos respiratorios son generados por el rozamiento del aire contra el árbol respiratorio en una o en otra dirección. El timbre, tono, intensidad y duración de dichos ruidos dependerá del tamaño de los conductos aéreos, de la regularidad intraluminal de los mismos, del estado de expansión de los alvéolos, de la velocidad del flujo aéreo, así como también de las características del fluido, como son la densidad o la viscosidad. Además, la percepción sonora puede variar en las distintas regiones del tórax, según las estructuras que se interpongan, tejido blando, tejido óseo, o la movilidad propia del parénquima pulmonar, que puede ser menor en la región iliar y mayor en la periferia. Al practicar la auscultación pulmonar de un individuo sano, debemos tener en cuenta la existencia de 3 tipos de ruidos respiratorios, que son los alveolares, los bronquiales y los broncoalveolares, que a continuación explicaremos. Los ruidos alveolares. Este ruido es suave y se ausculta durante la inspiración en el área que ocupan los pulmones, tanto por delante, por los costados, es decir, las áreas axilares, y por la parte de atrás, comprendido de T3 a T12. Suenan como un murmullo o soplo suave en crescendo decrescendo, cuya fase inspiratoria es menos audible y más corta, 1/3 del expiratorio. Este ruido depende especialmente del despegue inspiratorio de los alvéolos. Ahora pasemos a escucharlo. Pasemos a hablar de los ruidos bronquiales. Colocaremos el estetoscopio en la cara anterior de la base del cuello, sobre la tráquea. Podremos percibir un componente inspiratorio y un componente expiratorio separados por un corto silencio. Este ruido también se le conoce como el ruido rudo. Pues bien, ahora que lo conocemos, podemos escucharlo. Finalmente, los ruidos broncoalveolares. Estos podrán ser auscultados en el espacio intraescapular y en la línea supraclavicular. Si se logra auscultar ruidos broncovesiculares en otras áreas, puede corresponder a estructuras alveolares con alguna alteración. Ahora hablemos del proceso auscultatorio. Será en un ambiente silencioso y necesitaremos un estetoscopio que posteriormente colocaremos en el tórax por el proceso auscultatorio. Empezaremos auscultando todo el tórax como se muestra en el patrón de raya. A continuación, auscultaremos la tráquea, en el cuello, como ya mencionamos, y registraremos lo que acabamos de oír. Iremos escuchando todas las partes que acabamos de mencionar. Finalmente, pediremos al paciente que diga 33, mientras auscultamos todo el área de extensión pulmonar.